le lutin. Par un soir d'hiver triste et bien des circonstances, un homme encore tout jeune et tout blanc de cheveux, en ces termes, devant le plus claquant des feux, raconta le lutin nié par l'assistance. « C'est pas vous autres, c'est certain, » fit-il, parlant d'une manière à la fois nette et singulière, « qu'apparaîtra jamais le lutin. Pour ça, chez eux, par moi, par vous, partageant leur travail, leur trêve, témoins de leur sommeil et de leurs rêves, faut tout le temps vivre avec les chevaux. Ce malin cavalier des enfers recherche le ravineux d'une prairie, le retiré d'une vieille écurie, une nuit lourde avec des éclairs. Moi, si j'ai pu le voir de mon coin, comme je vous vois devant cette cheminée, c'est que toutes les nuits, plus d'une année, près de mes bêtes, j'ai couché dans le foin. Voici, soupira l'étranger, articulant presque à voix basse, ce que dans une écurie il se passe, quand ce démon-là vient s'y loger. C'est la pleine nuit, le ciel orageux, qui brouille encore sa mauvaise lune, ne jette au quart aucune lumière brune, comme celle des fonds marécageux. Vous êtes là tout seul contre vos chevaux, qui dressent en face la mangeoire, leur grande forme rougeâtre, blanche et noire, le jarret coudé sur leurs sabots. Des fois, les tapements de pieds mordants, le pavé sec du bout de leur ferraille, le broiement du foin, de l'herbe ou de la paille, sous la meule égale des dents. Mais si pareillement pareil, c'est toujours tout le temps la même chose, qu'au lieu de vous fatiguer, ça repose. Ça berce l'ennui, le songe et le sommeil. À part ça, tout se tait dans la nuit. Le vrai silence des araignées, qui, bien que toujours en besogne, trouve moyen de travailler sans bruit. Là donc, au-dessus, autour de vous, vous regardez leurs longues toiles qui pendent. À peine si vos oreilles entendent, le tonnerre au loin, grondant très doux. Subitement, sans que ça soit trahi, par quelque chose qui craque ou qui sonne, entre le lutin, une petite personne qui pousse un rire bref. Hi. Rien ne sauve au moment qui y paraît. Fenêtre, porte, plafond, rien ne se déferme. Comme si le vent, quand on apporterait le germe, l'engendrait là d'un coup de secret. Mais, sitôt entré, que ça descend, dans l'écurie une vapeur rouge, où, peureusement, les choses qui bougent ont l'air de trembler dans du sang. C'est tout nabot, voulu comme un chien, et d'une paraissance pas obscure, puisqu'on ne paiera rien de sa petite figure, qu'est censément en face de chrétien. Toujours avec son rire de vieux, il rôde avant de se mettre à l'œuvre, dressant deux cornes en couleuvre qui reluisent aux flammes de ses petits yeux. Brusque, en l'air vous le voyez marcher, sans elle, il y vole comme une chouette, se tient sur le vide après chaque pirouette, comme s'il retombait sur un plancher. Et le lutin fait ses sabbats. Faut qu'il regarde tout, qu'il sente, qu'il touche. Pour les murs avec ses pieds de mouche, les au plafond, la tête en bas. Maintenant, au travail. Comme un fou, vers les chevaux, le voilà qui file, à tous leur nouant la file, les poils de la tête et du cou. Dans ses crins tordus et vrillés, va comme un éclair sa main grêle. Dans chacune crinière qu'il en mêle, il se façonne des étriers. Puis, tels que ceux du genre humain, l'un après l'autre, il monte chaque bête, à cheval sous le cou, tout près de la tête, en tenant une oreille de chaque main. Alors, il se fait une grande clarté, au milieu de cette lumière trouble. Le mauvais rire du lutin redouble, et ça rit de tous les côtés. Son rire parle, on l'entend glapir. Hop, hop, les chevaux galopent sur place, et roident comme s'ils étaient en glace, et sans autre bruit qu'un grand soupir. Et tandis qu'une à une, alors, leurs grosses larmes lourdement s'égrènent, on voit, les sueurs vous en prennent, danser ces chevaux qui paraissent morts.
Puis, comme c'était venu, ça s'en va. L'écurie en même temps se rassure. Toute la chevaline remarche, en mesure, et recogne du pied sur le caillou plat. La seconde fois, vous n'êtes que tremblant. Mais la première, quelle rude épreuve. Moi, ça m'en a vieilli. La preuve, ma voix basse et mes cheveux tout blancs. J'ai réussi, bonhomme qui est simple en sa fillerie, ne laissa pourtant pas que de jeter en froid. Tous, avec un frisson, gagnèrent leur chez-soi. Nul ne fit, ce soir-là, sa ronde à l'écurie.